Tuni January kha ni 7, 2024. Tukum a dingin ah nipi masa penpen hi in ah, Pasian thu sinna i nei dih a, tungkha sungin ah bang thu sin in ah bang thu lungngai khawm leng hoih ding hiam ci-in ah ka ki-ap tak ciangin ah, thugen siamna cih tua tungtawn, tua thulu tungtawnin ah sin ding ka lungsim sungah om in ah, i thulu pen thugen siamna. Mangpau in ah science of preaching. In Greek ten bel homiletics ci-in ah tua sin ding hi hang. A masa penpen in ah Lai Siangtho hong sim ning in ah, tua khit tak ciang tungkha sungah i gen ding khempeuh mah tunin zo ding hang a, a tomin ah zo ding hi hang. I Lai Siangtho simna dingin ah Timote nihna a lian 2, a neu 2 le 15 simna nei ding hi hang. I version tawh kibang kim lo thei ding ahih tak ciangin ah hehpihna tawh kizui leng hoih inteh. Timote nihna a lian 2, a neu 2. Mi tampite theihin ka thuhilh na zaksa thu khempeuh midangte hilhsawn thei dingin na muan mite tungah hoihtakin a zuih dingun na hilh in. A neu 15na kizui lai ni in ah, Pasian thuman a mantakin hilhin na nasepna ah maizumna na thuak lohna dingin na siamtawpin hanciam in. A humopsa i simkhiat a siangtho ama kammal Topa in i tanciat an thupha hong piaksak ta hen. Tungkha sungah i sin ding pen bang hiam cih leh thugen siamna cih hi. I Lai Siangtho simna pen sawltak Paulu in ah Efesa khua a pastor a sem Timote tungah a laikhak hi in ah, na tungah kong gen thu khempeuh hoihtakin a hilhsawn thei dingin ah kiging in, ci hi. Tang nihna, 15na ah thuman thutak hoihtakin na hilh theihna dingin ah Pasian thuman a mantakin na hilh theihna dingin na sepna khat peuhpeuh ah maizumna na thuak lohna dingin ah na siamtawpin na hahkat in, ci hi. Jesu in ah 12te teel hi. Mi tampi sung panin ah kum 3 le lang sung tentan pia phot hi. A thu gen ding, bang hunah gen ding, koi tengah gen ding, koi tengah gen lo ding cih kum 3 le lang sung tentan pia in ah bangmah gensak nai lo hi. Muang mahmah ahih manin ah sawltak za, apostleship a kici sawltak za pia in ah, note pen sila kong ci kei ding a, lawmte kong ci ding hi, ci hi. Jesu in sawltakte ahi zongin ama nungzuite pen sila khatvei bek hong ci ngei lo hi. Ka lawmte hong ci in ah, ka nasemte zong hong ci ngei mah in ah, ka mi siangthote hong ci hi. Ahi zong Jesu na a sem, Jesu i mi ka hi a ci khat peuh a diakdiak in ah, Judah ahi zong, James ahi zongin, sawltak Paulu te le sawltakte in ah, kei pen Jesu Khazih sila ka hi hi, ci uh hi. Bang hang hiam cih leh tua Jesu pen Pasian taktak ahihna tel uh in ah, vantung kumpipa ahihna tel uh in, amah tawh kibang vantungah leitungah kuamah om lo ahih lam tel uh ahih manin ah, Aman lawmte hong cih hang, innkuanpihte hong cih hang, ka mi siangthote hong cih hang, kei pen bel ama sila ka hi hi ci-in ah i Lai Siangtho sunga Jesu i kipsak sawltak za a ngah khempeuh Jesu sila ka hi hi ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah ama na i sep tak ciang, ama minthan nading la i sak ciang, ama minthan nading thu i gen tak ciangin ah i siam tawp penpen, a kilawm penpen tawh ama na i sep ding, a kilawm penpen i theih tawp suah a, i siamna khempeuh, i hatna khempeuh, i pilna khempeuh, i kha khempeuh tawh ama maipha i zon ding, ama na i sep ding kilawm hi cih pen ka thu masa hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian na siamna hong kalna hong kal lo hi. Ka siamna hong kalna hong kal lo hi. Tua ciang ka siam manin ah Pasian gam zah in ah tua bang hi lo hi. Pasian siamna hong kal lo hi. Ken thei ka hih manin ah ka theihna cin kisak thei hi leng Pasian i theihna zong kal lo hi. A hang Pasian mi siangthote i hih manin ah i hih theih tawpna khempeuh, i siam tawpna khempeuh tawh ama na sem ding cih i Lai Siangtho simna hi. Bang hangin ah pulpit tung zang ka hiam cih leh i thusin pen Pasian thu a gen mi khat peuhpeuh in ah kisek in ah i pumpi, i gamtat kisek in ah i kampau kidawm in ah ci ahih manin ah pulpit tung i zat dan ding panpan pah ding ahih manin a nuai-ah kong din lohna tua hang hi. Tung kha sung in ah nipi li, nipi li om in ah tua sung in ah tuni in ah pulpit discipline le brethren of preaching, thugente i sanggam teng bang teng hiam a kinaihuaipih teng tuni in gen ni hang, day one. Mai nipi ah Topa in hun pha hong piak a leh kinds of preaching, thugen nam tuamtuamte i gen man tantan nai lang sungah zawh sawm ding hi hang. Nipi thumna ah focus on preaching, thugen mi khat in ah i thugen i lungsim khempeuh piak ding, tua tawh kisai i gen theih bangbang gen ding hang a, nipi tawpna ah focus on audience, mipite lam bulphuh in ah, thugenpa in mipite lam bulphuh in ah tua gen ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah bang gen ding hiam cih leh thulu nih gen ding hi hang. Tuni in ah bang le bang gen ding hiam cih leh pulpit tunga discipline, sikan i cih leh thugenpa tawh a kinaihuai a sanggam teng gen khawm ding hi hang. In preaching, media ten zong huh thei nakpi takin ah lungdam in ah. Tua in ah nambat khatna ah pulpit tungah thugenpa in ah, lasapa in ah, hun tomzangpa in ah, hun ukpa in ah, pulpit tungah i din tak ciangin ah mipi mai-ah palai sem, i kikhopna picin theihna ding i thugen, mi khempeuh tungah a nuntak theihna thugenpa ahih manin pulpit tung discipline gen ding hi hang. Hih pen thupi mahmah in ah, gentehna in tuapa siam kei ci-a mimal kikawkna hi lo in i vek khempeuh a, siateng khempeuh in zong ka zuih ding, kei mahmah in zong ka hanciam ding thute hong gen ding ka hih manin ah, hih lai mun san a om theite zongin ah mun tuamtuam pan a omte khempeuh a ding thupi mahmah ding cih gen phapha hi hang. Maihzat zia le i dindan cih gen pah ding hi hang. Maihzat zia i cih tak ciangin ah podium a kici hih pulpit ei a ding bangin ah hih kizang hi pah hi. I biakinn tuamtuamte hih dan a zang lo tampi tak om ding hi hang. Maihzat cih tak ciangin hih i maih ah i aw khempeuh gingkhia ahih manin ah hih lai mun san a a kikhawmte in ah i maih tungtawn i aw za uh ahih manin ah i maihzat dan pen i thugen siamna kihel hi cih pen nambat khatna gen nuam hi hang. Live a kikhah tawh gen phot ni in ah, live kikhah in ah hih tengah thugen mi khat in ah i aw khempeuh pen live ah gingkhia, live ah tungtawn ah a piangthak ding, cinate a dam ding ahi zong Pasian nasepna pen i aw tungtawn ah min a za ahih manin ah i thugen, i Lai Siangtho sim zah in i maihzatna pen thupi hi. Tua ahih manin ah i aw khempeuh hoih takah a lut theihna ding, ahih kei leh i maihzat khat pen wireless maih bang zang kha, ahih kei leh, wireless mic ka cih tak cianga tua i ca kithuah ziaute a kila hite khong zang kha inah mic gingging khat ahih leh awk zel pai zel khat ahih leh media te inah i mic pen pongman in lut thei lo ahih tak cianginah cinah hih tengah pulpit tungate buai lo inah tua mic a saite inah i mic gin dan hoihtakin pai maw pai lo maw cih pen media te tawh Pasian thu a kigen khawm hi cih pen ka gen nuam hi. Tua ahih maninah gentehna ei adin gen pah lehang mic i mai hong kikoih ahih maninah live video hoihtak hong kizaih ahih maninah video hong kizaihna zong i thugen a pa hi. Tua ahih manin hih tengah thugen mi khat inah hih zang nawn lo inah hih cih to veva inah hih dan hih leng Pasian thu kigen thei veve hi. Ei zong i suahtakna khiam lo hi. Ang a ente din etlawm lo ahih maninah i thugen a muibut zah pen kilawm lo ahih maninah Pasian mai-ah kilawm penpen ding zong hanciam kul ahih manin hih zang lo ding na hih leh hoihtaka hih cih dinginah na mic na aw a ginsuak ding, a ginsuak ding kuamah cian hanciam ding hi hang. I thugenna tua pa hi. Kician mah tawh. Siapa thugen telnop tak ei na kicin, na kici sin vua. Na kio, na kio dih bo. Siapa thugen telnop tak ei. Mangpau Kawlpau i gen lopi mah tawh. Tua inah a mai-a i siapa i omdan khempeuh pen pulpit tung khempeuh mipi in mu ahih maninah Pasian thu tawh zong ngaikhawm, siapa gamtat dan khempeuh tawh kingaikhawm ahih maninah i dindan, i omdan, i mic zat dan pen nakpi takin thupi hi. I mic pen a hoih mahmahte kizang ahi ve, khat leh hih ci kawisak leng zong kisia lo. Tua cianga hih ci kawisak leng kisia lo. A ianga kawisak luat dia kibawl hi tuan lo maw? Kawisak den zozai dia kibawl lo, amah zong gen pau thei leh hih dana nong mek su mek to hih gawp dia kibawl kibawl ci mai thei. Tua man i mic pen ei ut bangbang i bawl zong kuaman hong mawhsak lo ding ahi hang, a kilawm pen zang ding hi hang cih tua gen nuam hang. Khat gen leng la nai hong cingto ziau ding ahih ciang pulpit ah i dindan tawh hong gen khawm ning inah lasa mi khat, lasa mi khat inah solo ahi zong inah, trio ahi zong, khat tungsiah ahi zong inah Pasian min phat, Pasian thu gen pen a kilawm pen a hanciam nuam, i hanciam kum ding ahih maninah hih tungah lasa khat na hih zenzen leh gentehna hih bang zang lo i tak cianga solo sa na hih leh hih khawng a na din pen kilawm mahmah hi. Bang hang hiam cih leh pulpit pen a center pen a kikoih ahih cianga, ahih kei leh na din vel hih tengah hoihtaka ding lel ding zong phamawh lo, na mun ah na ding zong phamawh lo. I pulpit pen a center a laizang pen a kikoih ahih maninah i focus ngeingei ding. Li a kuate ten la na sak vua leh hih khawng a na li, na li vua na om ciang i omdan khat nuam mawh ahi ve. Tang kei deuh vo, hua dan om la hoih dih vo i cihcih i lungsimah kha galdona hong tung, tampi hong tung man maw? Tua tak ciangah a center, pulpit pen a center pen ahih maninah hih lam a nih, hih lam a nih hoihtaka ngaihsun siam ding. Bang hang hiam cih leh ei Pasian min a kilawm penpen a phat nuam ih cianga mani kizai ah le zong tua bang mah mate a center pen ut. Tua tak ciang ei pawlpi bang pen nekkhawm a nuai ah koih inah sabuai koih ciangah hih tawh a kitang lian penpen pak suangte bang a kitang thei lian penpen hong koih in siam mahmah, i pak suangte khempeuh bang thupi mahmah hi ve. Gentehna hong kitang lian kei leh etlawm lo, pulpit etlawm zah etlawm lo, biakinn sung etlawm zah etlawm lo. Pasian etlawmna hong kalna, na etlawm khit tak ciang hong bia pan hong ci sam lo. A kilawm penpen Pasian a bia ahih maninah i hanciam ding cih tua gen hang. Tua tak cianginah thupatna, sermon pia ding ahi zongin, hun tomno lungdam kohna a nei ding ahi zonginah thu i patna lian pen thupi mahmah hi. I patna lian le i tawpna thupi mahmah. Video na kizaih leh gentehna in movie bang kizaih leh zong i patna le i tawpna thupi mahmah. La i phuah ciang zong i patna le a tawpna a mal ding kingaihsun ahi ve la, a sak nop ding, a khawl nop ding ci kinak ngaihsun mahmah hi. Tua man thu i pat tak cianginah mipi pen a lawp mahmah dana i gen theih kisam. Khatkhatte inah ka laisai tuni an ne nai lo maw, mai gum bekbak thei siu cia, mang hoih lo sang pai maw khawng ci thei ahi ve. Hih tengah a gen khat peuhpeuh inah. Ahih kei leh khatkhatte inah ka laisai Topa hoih kal khat sung Topa hong ompih inah I ngetkhak lo nangawn Topan thupha hong pia in ci-in mipi khempeuh biakinn sung hong maingalsak kammal om ahi ve. Tua ahih manin ah mipi khempeuh a dam lo zong om kha ding, lungsim a suakta lo zong om kha ding. Ahi zong hih tengah pulpit pana thugente gen dandan a min hong sa hi pian ahih tak cianga pulpit pan i thupat cil a i gen dan thupi mahmah hi. Thulu nei in ah tua tawh nambat thum tawh genkhawm suk pah ni in ah, sermon mi khat, lungdam ko mi khat in ah thulu nei a hih pan thu i gen ngeingei leh sermon tawh genteh ni ei. I thulu pen itna, ka gentehna, itna thulu gen ding pen na thupatna, na gentehna itna tawh kisai lo lua pen tua peuhmah hel kha lo ding. Na lungsim sungah nang na thulu gen nai lo a, iang e, i din to a, ka laisai vekin ding to ni ei. Eite hong it i Pasian in ah a mit nauta bang hong kemin, ka laisai khat le khat hong ki-itsakin, hong kilawmtasakin, na thulu tawh kituak na thupatna zang ding. Tua thupi mahmah hi. Tua tak ciang thupat hun ciangin kamciam nei mi na hih leh na kamciam tangtungsak ding. Bangte kikamciam? E, tuni bel sawt vei hong gen kei ning in ah, i hun zong sau khin pian, khin cing khin pian ahih tak ciang, lam zong hoih bek khin ta, lungdam kohna zong tam, kicing khin pian ta, men thu tam hong gen lo nawn keng na cih leh sawt gen lo pah ding. Nailang bel hong khen sawm kei ning, nailang ciang tawh hong khawl sawm ning na cih ngeingei leh nailang khen nawn lo ding. Nang kiciam ding a, kuaman hong sawl lopi. Nang le nang mipi mai kiciam na hih cianga na kiciam ngeingei leh tangtungsak ding. A iang na kiciam banga khawl thei lo lam nei leh kiciam vet lo ding. Kiciam ding a nai lopi mah tawh. Ei, kilammensak in ah, kha galdona nasia lua a i sungah kikoih gawp thei maw? Praise and worship te hong tua bangmah hi ei. A tawpna kuana thukhut kilapsak pen khat veivei hong zang makai om ahi ve. Khut hong lamsak in ah a khiat ding peuhmah hong ngaihsun nawn lo in ah, a tang laklawh khat a hong lamsak in, a tang nih tang thum hong sasuak in ah, sasak in ah, na khe phot un ci la om lo in, lapsuak ding la lapzawh ding la hi lo in ah, Pasian nasepna le i khut kikalah i lungsim tavai man e maw? Tua tak cianga tua dan nam khempeuh, kamciam nam pulpit tung pana makai khempeuh in ah i kamciam dan kisam mahmah hi. Tua tak ciangah awbawl dan le mainul dan, zat dan. A hun dungzui-a natgual tam mahmah hi maw, US mun khempeuh. Kha veve, i cih pak khong pen i pauh mahmah hun om thei e. In, deitaka lala in lawmpan a nal khit cia valh kik ci khawm thei e maw? Tua i tak cianga i sungah mipi zak dingah a kilawm lolo amah le a nunglam bang tawm i cih pian dinginah, tawm nga pian dinginah, ei le ei i kitat nai thei le kisiansuah ding hoih hi. Tua khit tak cianginah kei bang ka dang a keu thei nam hin, cilphuan khong, suave pauleng khong a om thei nam hinah. Tua ahih manin i pawlpi inah tuate ading ci-inah hong kingek bawl mahmah inah, hihte pen napkin ci hiam aw khat in a nel mahmahte hong kikoihsak ahih maninah, a pongman ei siam dandan, sitai i sak theih dandan inah hih dinginah, tua pen ciah pai ziazua lo dingin, ip sungah i koih maw, a kimu lo ding a mun khatah koih dinginah, tua khempeuh zong i preaching, i sermon a pai cih pen ka gen nuam hi. I nuntakna, i gamtatna, i hekna khempeuh tua pen pai hi cih pen gen nuam hang. In, a hoih thei penpen a, a kilawm thei penpen hi ding i cih mah banginah dan kibang lo hi. Kei bang mai hi dan tawi leng a pai kawikawi, a kileh kawikawi mi ka hi ve. Khat ca om suak, sangai ca pai kawikawi nuam sa inah. A ianga hi dan a om suak a lawptak a thugen theih dan pen ka kisinsin hi in. Kei zong siam lo, ka sin ding tampi tak om. I vekin zong i siam dan, nop i sak dan kibang kim lo ding. Ahi zongin a thupi mahmah bang hiam cileh, a pai kawikawi mi khat pen pai kawikawi lo kisin huai hi. Khat a om ngeungau khat zong pai kawikawi thei a emotion neih zong kisin huai veve hi. I suahtak ding thupi in, mipi zong i suahtak ding thupi hi. Zat ngei lo ding pawlkhat cih pen Mai nipi ah gen to ni in ah, PowerPoint a next ah pai ni in ah. Thugen siamna tuni in ah pen sermonte bek gen kha man lo, a dangte i gen ni ding hong zaw in cin. Praise and worship te i thupitna, a thupitna lam gen nuam ing. Praise and worship te nasep ding le a zaw deuh a i focus ding bang hiam cih leh, kikhopna mi khempeuh a suahtak theihna ding, mi khempeuh in ah i sermon pa, i speaker pa i thugen hoih takin ah mipite a ngaih theihna dingin a lawpsak dingin ah a tawhkuang ding praise and worship te i focus lian ding tua hi. Lamna hong kia in kha nasepna tuamtuam hong kia ta leh tua bel bonus ci ni. Ei tentan piak theih hi lo ahih ciang. Tua manin ah ahi te le praise and worship makaite in ah mai nipi a speaker ding pa kithei khol ahih manin ah na thulu bang hiam, bang thu gen ding na hiam cih hoih taka dong dingin ah a thulu tawh kituak nam pen i la kisa leh la tawh lasate, tua khit tak ciangin ah i thugente a vekin hong kihual leh tua ni kikhop thu le la nuam tak kei kici hi. Tua khit tak ciangin ah hun ukte, hun ukte pen praise a bang tawh kibang hiam cih leh bawlung bet, kinak bet mah man khangnote zong uk in ah a setter-te tawh kibang ahi ve. A thawngte tawh kibang hi. A thawngte pen a thawng hoih le a sat haksa lo hi, sat nuam mahmah hi. A thawng a hoih theihna ding receive kisam hi. Tua ahih manin ah hun ukpa in nasep ding bang mipite suakta taka maitaisak a, lawpsak a, thugenpa, speaker pa hoih taka mipi in a ngaklah theihna dinga hun ukpa in nasep tua ahi ve. Ei, kei hun man ta in ah, tun hun a man kuan ding hi ta in, ci-a ei hun man nading khawng a hun kipiak pen hun ukte nasep hi lo hi. Tua tak ciangin ah thunget makai hi leh zong, thunget i makaih tak cianga tuni thunget makai pan tentan hong pia in cih tua ni ahi kei buang leh mipite na thu tampi tak a nget theih nading, ahih kei leh lungdam kohna tampi tak a kikoh theih nadinga hun uk ahi ve. Thungenpa i hun uk nasep pen tua hi. Tua hi lo a ei hun tawh a bei a leh tua ni i hun uk pen a kifawl cihna hi. Tua nasem deh ei hong kiseh hi lo. Ahi hang a i hih leh i fawl hanga mawhna lianpi hi lo leuleu in ah Pasian tua dan a hong makaih ni i cih theih zong hoih veve. Tua khit tak ciangin ah musician tumte zul gen to suakta ni in ah musician tumte pen tuni in ah sermon-te lakah kihel khat hi. Praise and worship-te hong kipan ding hi ta. No na kigin ding uh bang nai 11 a tung in ah la sin bek hi lo in ah na pat dan le na khawl dan ding na sin ding uh hi. Ei biakinn bel hun bei sang kei bang gen thei zel, tun zong kigen kha zel in cin. A la kipan ding, gen dan in ta masa khat in ah, maitawi khat in ah, one, two, three, pan ni. Hong cih masiah drum khawng mawk satsat lo ding, mawk tumtum lo ding, na tum ding ahih leh nang i chord pen, nang i skill khat hoih taka na kiging ding, a etlawm mahmah nang na kiging khol ding. Tua kisam mahmah hi. Solo a kisak ciang zongin la peuhpeuh a kidin tak ciangin ah music khawng na mawk gingin lo ding, a bass khawng na mawk zutzut lo ding. Khat, nih, thum, li, a veka pan lian ding. Tua masiah gingsak lo ding. Tua khempeuh zong sermon kikhop nopna a pai hi. Hun tomzangte, special number i cihte tawmkhat gen ning ei. Pawlpi in ni thupi kinei, lungdam bawl, kum thak, local conference, Palm Sunday, nupi, nu ni pa ni cih ahi zong, PYD khangnote nipi, PLM te ni Mission Sunday cih khawng, Sunday School Department Day cih ni thupite ah kha lam pana gen loh theih loh, gen kei leng hih dan thuak ni na cih nam ai tangial kei leh hun tom ngen ngei kei in, hong kiseh kei nak leh. Tua pen i kikhop a nopna ding hi. Nang hun tom zat mana kikhop nuam lo a ci hi lo. Hun thupi ahih nak leh hong kiseh kei leh hun thupite ah hun tom ngen lo ding. Special number zong na neih ding ahih leh hoihtaka board nam tawh a kiseh nam om ahi ve, hun thupi taktakte ah. Sek nei kei leh din loh theih kisekna pen piangthak taktakte nuntakna bang hiam cih leh ama nopsakna sangin a pumpi kidekzawhna, kisekzawhna le sianthona thupisak zawk ding ahi hi. Piangthak taktak Pasian tanu tapa ing i cih leh ei nopsakna sangin Pasian minthanna ding i pumpi kidekzawhna, kisekzawhna, sianthona i thupisak zawk ding ahi hi. Ahi zongin a tawpna ah i hun zangpa ei deih zah in ah, den a ka gen teng dan hong hih thei lo. Ahih kei leh tua dan lam a ngaihsun lua hi lo. Tuni bel kei hun zat ni hi in ah, kum khat a khat vei ngah hi in cin, a ut bangah hong gen a om phial leh zong mipi in ah i theihsiam ding hi leuleu hi. Tuni thangah huai kei sam ei, i kikhop hul sam ei cih kuaman khensan ngei lo ding hi hang. Nang hul na sak mahmah ni in ah, nih le khat tha a ngah mahmah ni zong hi thei hi. Pasian in ah na a sep dan pen khat guakin khentat ding hi het lo hi. Ang pulpit mai a ding ding, lasa ding, hun uk ding, hunpi zang ding khat pen a theih tawp suah in ah ki-ap ding a, Lai Siangtho sim ding a, Lai Siangtho bek hi lo in ah ama thu tawh kisai lai dang tuamtuam, ei pau, ei theih pau tawh simin nakpi tak a kigin ding hi a. A yang tua ni a amah omdan bangbang mipi in ah, aw Topan tuni in ah hih bang dan a na sem ding a, tuni in Topan hong phal hi ei, ci-in ah mipite in ah mawk khensat pah lo in ah, e, tha ngah kei lua ing, i kikhop nuam kei lua, ci ngei lo ding hi hang. Topan ama nasep khiam tuan lo hi. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Hun zawhna kei ah, zawhna kei nong nei ning in ah, tua ciang praise and worship te hong ding Topa hen la, kei bang kei Bible study kei hih sungah zun thak hun hong ngei lo ding hi ing. Bang hang hiam cih leh i hong in hong kei zong a thate paipai veve na hih ciang bua, an dang cuang lo i cia maw. Tua in ah i vekin ding to ni ei. Bible study siate in zong, a leh cia i pawlpi vaihawmna hi in ah, a khauh nihna hi ta in ah, kei hun khauh nihna hi in, tua hi in ah siate hong gen thute zong, offline ah kingai thei kik, an ngai kik zel ding hi hang, thu manpha tampi tak kihel kha hi. Tua tak ciangin ah ei a gen lamte in zong nipia mah tawh kibang hi. Bawlung nipiate a bawlung sui a siam pente hi tuan lo hi. Ei mahmah in i hanciam ding vive ahih manin ah, tukum 2024 thugen siam pawlpi a khang ziahziah ding Topan thupha hong pia ta hen. Siate ding bekin na ngaihsak kei vo. Upate ding bekin na ngaihsak kei vo. Khangnote siam na sawm leh na kisin ding hi. Halleluiah. A kisin mite Topan siamna pia ding hi. Topa Pasian tuni in ah thugen siam manin hong zang na hi kei a, ahi zong nangma thu pen thuk mahmah in, zai mahmah in, siangtho mahmah ahih manin, nangma thu ka gen ding uh ciangin ahi zongin, nangma min ka phat uh ciang ahi zongin, Topa aw, nangmah hong zahtaksa in, nangmah hong lausa in, aw Topa aw, nangmah hong itsa in, hong ngaisa in, lawmta bangin, ahih kei leh kumpi na hihnate, bangkim na hihna khempeuhte ka lungsim sung vuah, aw Topa, hong thaksuahsak inla, ka lungsim khempeuh, ka hatna khempeuh uh, ka pilna khempeuh, ka siamna khempeuh, ka kha khempeuh tawh nangma min phat a, nangma thu gen a, nangma nemna sem dingin pawlpi mimal kim ciat leh hih tuni a ka gen ahi zong mailam a ka gen ding thute a za mimal khat ciat tungah nangma Kha Siangtho na hong sem ta in. Hun le vaite khempeuh mabante Jesu Khrist nangma khut sungah thakin kong ap hi. Khut beng ziahziah ding hi hang. A nuamin tukik ni le lungdam hi. Hello. Happy New Year cih lah hi deuh kei ven. Sunday masa, 2024 January kha Sunday masa hong zangsak Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tukha suak, kha thak suak khempeuh a mai-ah kigual unla, lungdam kohna thungetna khat neihsak ding hi hang cih tua Jesu min tawh kipulak hi hang ei le. Ei no, tukha suak teng maw?